Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Нӕ республикӕйы территорийыл ӕдасдзинад бахъахъхъӕнӕн уагъд ӕрцыд Женеваг дискусситы ӕмсӕрдӕртты радон фембӕлд. Сӕ архайдӕн ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ Присы хъӕуы дыргъдонӕй райстой хъӕздыг тыллӕг. Равдыстой хорз спортивон цӕттӕдзинад. Не мбӕстаг ӕвзонг футболисттӕ систы Уӕрӕсейы субъекты чемпионаты уӕлахиздзаутӕ. 1990 азы 2 сентябры Хуссар Ирыстоны автономон областы адӕмон депутатты 12 ӕрсидты сессийы рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ уӕды автономон область расидт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Советтон Демократон Республикӕйӕ. Уӕды депутатты ӕнувыд ӕмӕ принципиалон архайды фӕстиуӕгӕн абон нӕ паддзахад рӕзы ӕмӕ скъуыддзаг кӕны ахсджиаг фарстытӕ. Нӕ республикӕйы историйы 2 сентябрь ссис Хуссар Ирыстоны адӕмы хъӕбатырдзинад ӕмӕ фидардзинады символ. Ирыстонӕн стыр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу у мӕнӕ ссӕзӕм сентябры сау ӕрцыди ӕви мӕ гас Ирыстон хӕусы бӕрӕгбоныл цин кӕнынц. Ӕз дӕр уыцы хъуыддаг хъуыды кӕнын, мӕнӕ цы куы рахастой уынаффӕ, цӕмӕй независимость рахӕссой, уӕд нӕхъӕн горӕт уыдысты иуылдӕр тынг, куыд зӕгъон, афтӕ иуылдӕр тынг позитивы уыдысты иуылдӕр, афтӕ фӕндыди сӕ, цӕмӕй Ирыстон стыхджындӕр уа, сфидардӕр уа. Республикӕ куы рахастой, мах уыйас рӕстӕг фӕсардыстӕм автономный областӕй Гуырдзыстоны ӕмӕ нӕ статус куы фӕстырдӕр кодтам, уӕд адӕмӕн сӕ шинӕн кӕрон нӕ уыди. Ирон адӕмӕн мӕ фӕнды зӕгъын, цӕмӕй иу лӕуӕд фидар, нӕниз, не знӕгты фӕндиаг макуы фӕн. Алы хъуыддаджы дӕр Ирыстон суа фыццаг хӕйӕмын ӕфсӕрдта спорты дӕр, культурӕйы дӕр, наукӕйы дӕр. Дыууынӕм сентябрь Ирыстонӕн у стыр бӕрӕгбон. Цӕрӕнбонтӕ ирон адӕм фыдӕбон бирӕ федтой нӕ сыхаг мӕнӕ Гуырдзыйы къухӕй. Ӕмӕ дыууынӕм сентябры ирон адӕм расидтысты мӕнӕ сӕхицӕн республикӕ, мӕ цӕрӕм нӕхи республикӕйы мидӕг, сӕрибар республикӕйы мидӕг. Мӕ уый у стыр цины хабар Ирыстонӕн. Дыууӕ боны ис, дыууӕ-ӕртӕ боны хӕусы дзӕбӕх стыр бӕрӕгбонмӕ. Мӕ Ирыстон иууылдӕр цины хъуыддӕгты мидӕг, рӕсугъд хъуыддӕгты мидӕг цы фембӕлой, хӕудзар фӕуӕд нӕхъӕн Ирыстоны мидӕг. Женеваг дискусситы ӕмсӕрдӕрттӕ ӕмӕ нӕ республикӕйы минӕвӕртты иумиаг куыст фадат дӕтты республикӕйы ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынӕн. Банысан ӕрцыд фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарстыты фӕдыл президенты хӕсбарджын Джиоты Мурӕт ӕмӕ дискусситы ӕмсӕрдӕрттӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ныхас ма цыд Женеваг дискусситы радон фембӕлды боны фӕткмӕ цы фарстытӕ хаст ӕрцыд, уыдон фӕдыл дӕр. Сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ ӕрмӕг. Женеваг дискусситӕ ӕмсӕрдӕртимӕ фембӕлды рӕстӕджы фӕсконфликтон уавӕр ӕрбиноныг кӕныны фарстыты фӕдыл Хуссар Ирыстоны президенты хӕсбарджын Джиоты Мурат банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, Женеваг дискусситы радон фембӕлд, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн октябры мӕйы Хуссар Ирыстонӕн кӕй уыдзӕн фӕстиуӕгджын. Женеваг дискусситы сӕйраг хӕс у Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс районы ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынмӕ уавӕр саразын. Хъыгагӕн, ацы фарстыты дыууӕ бӕстӕты позицитӕ кӕрӕдзимӕ дард лӕууынц. Фӕлӕ уыимӕ ӕмсӕрдӕртты ӕмӕ нӕ республикӕйы минӕвӕртты иумиаг куыст фадат дӕтты республикӕйы ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынӕн, банысан кодта Джиоты Мурат. Женеваг дискусситӕ ӕркӕсынц хӕрзаудӕн фарстытӕм дӕр, уӕлдайдӕр та лигъдонты фарстмӕ. Мы выражаем готовность к работе в рамках МПРИ, как и Женевского процесса в целом. Однако действия Грузии приводят к тому, что, к сожалению, вот мы иной раз вынуждены. Это уже второй случай за эти 9 лет, как МПРИ начал работать с 2009 года, когда мы вынуждены были приостановить работу в рамках МПРИ. Нас не беспокоит тот факт, что Грузия всячески ограничивает передвижение жителей Южной Осетии по миру, принимает против них санкции, и вопиющим среди этих санкций является недавнее объявление двух граждан Южной Осетии в международный розыск. Джиоты Мурат Женеваг дискусситӕ ӕмсӕрдӕрттимӕ фембӕлды фехъусын кодта, зӕгъгӕ, майрӕмбоны Гуырдзыстоны аххосӕй нӕ делегаци ацыд радон фембӕлдӕй, уымӕн ӕмӕ боны фӕткы уыдис, нӕ республикӕйы дыууӕ ӕмбӕстаджы Интерполы хаххыл ӕхсӕнадӕмон фӕдагуырдмӕ лӕвӕрд кӕй ӕрцыдысты, Гуырдзыстон сӕ Арчил Татунашвилийы амӕлӕты хъуыддаджы кӕй аххосджын кӕны, уымӕ гӕсгӕ. Хуссар Ирыстоны фарс разы нӕу инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты. Ацы фембӕлдты фӕлгӕтты сӕйраджыдӕр скъуыддзаг цӕуынц паддзахадон арӕны фӕдыл фарстытӕ, фӕлӕ Гуырдзыстоны фарс боны фӕткмӕ арӕх бахӕссы алыхуызон ивындзинӕдтӕ. Из Грузии и из Южной Осетии беженцами стали более 100 000 осетин, проблема которых до сих пор не решена. Мы каждый раз заявляем, что Южная Осетия готова участвовать в решении проблем беженцев на любой площадке, где будет наше присутствие. Но односторонние заявления грузинских властей, резолюции ООН, Генеральной Ассамблеи ООН, которые принимаются по грузинскому проекту, делают все, чтобы эта проблема не обсуждалась в рамках Женевских дискуссий. Уый фӕстӕ фембӕлд уагъд цыд ӕнӕ дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕртты хайадистӕй. Фембӕлды фӕуды Женеваг дискусситы ӕмсӕрдӕрттӕ рахызтысты прессӕмӕ ӕмӕ сӕ куыстӕн сарӕзтой хатдзӕгтӕ. ОБСЕ-йы ӕмсӕрдар Рудольф Михалка банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, радон фембӕлд уагъд кӕй ӕрцӕудзӕн ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл. Ацы дискусситы хъуамӕ хынцыд цӕуой хайадисджытӕй алкӕй цӕстӕнгас дӕр, банысан кодта йӕ интервьюйы Баиугонд Нациты Организацийы ӕмсӕрдар Джихан Султаноглу. United Nations and the Secretary General of the UN. Я хочу повторить позицию генерального секретаря Объединенных Наций, который настаивает на том, что все стороны этого формата, этого диалога должны разработать подход, который смотрит в будущее. Женеваг дискусситӕ сты ахӕм ахсджиаг ӕхсӕнадӕмон формат, цыран нӕ делегацийы уӕнгтӕ зӕгъынц нӕ бӕстӕйы позици иу кӕнӕ иннӕ хъуыддаджы фӕдыл. Ныртӕккӕ ахсджиагдӕр фарст у, цӕмӕй Гуырдзыстон бафыста нӕ ныхмӕ тыхӕй ма спайда кӕныны фӕдыл документ. Основной задачей и целью является подготовка документа о неприменении силы Грузии против Южной Осетии. К сожалению, работа над этим документом затягивается, она идет, конечно, очень тяжело, вплоть до того, что несколько лет мы практически готовим совместное заявление участников о неприменении силы и до сих пор не пришли к консенсусу. И тем не менее, я считаю, что женевские дискуссии оправдывают себя. В рамках женевских дискуссий также обсуждается целый ряд гуманитарных вопросов. Вот среди них особо надо выделить вопрос поиска, выяснения судьбы без вести пропавших. И сегодня мы этот вопрос, конечно же, опять подняли и получили заверение наших европейских коллег, что вчера этот вопрос они обсуждали с премьер-министром Грузии и как бы получили опять заверение, что работа в этом направлении будет продолжаться. Женеваг дискусситы ацы фарстыл дзырд нал фӕцӕуы, уымӕн ӕмӕ йӕ Гуырдзыстоны фарс бахӕссы Баиугонд Нациты Организацийы Генералон Ассамблейы боны фӕткмӕ, кӕцыйы рабадтытӕм нӕ фӕхонынц Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы делегациты. Тойво Клар нымайы, зӕгъгӕ, нӕ минӕвӕрттӕ ацы фарсты фӕдыл хъуамӕ дзурой ӕрмӕст Женеваг дискусситы нӕ, фӕлӕ ма сын фадат кӕм уа, уыцы ӕмбырдтӕ ӕмӕ рабадтыты дӕр. I am saying again that Я в очередной раз хочу повторить, что женевские дискуссии, формат женевских дискуссий предоставляет идеальные условия для обсуждения этого вопроса. Абоны рабадты ма дзырд цыд ӕндӕр ахсджиаг фарстыты фӕдыл дӕр, кӕцытӕ хаст ӕрцӕудзысты Женеваг дискусситы радон фембӕлды боны фӕткмӕ. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Абон Цхинвалы боны 2 сахатмӕ ввахс Сомихы уынгыл ӕдзӕрӕг хӕдзары ӕрцыд зынгсирвӕзт. Зынгхуыссынгӕнджытӕ рӕстӕгыл ӕрбацыдысты бынатмӕ ӕмӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ ахуыссын кодтой зынгсирвӕзт. Хӕдзар цы аххосӕй сыгъд, уый нырма бӕрӕг нӕу. Пожарной части поступил вызов о возгорании заброшенного дома по улице Армянская, 3. На место прибыли два боевых расчета пожарной части 1, короче, и в кратчайшее время пожар был ликвидирован. Ахӕм зӕронд арӕзтӕдтӕ тӕссаг сты куыд сӕ алыварс цы бӕстыхӕйттӕ ис, уыдонӕн, афтӕ цӕрджытӕн дӕр. Сыхӕгтӕ цалдӕр хатты бахатыдысты ӕмбӕлон инстанцитӕм ацы кӕлӕддзаг хӕдзары аварион уавӕры тыххӕй, фӕлӕ сӕм йӕ хъус ничи рдардта. Этот дом после Первой войны вот так стоит, в таком халатном состоянии. Мы обращались много раз в разные инстанции, соседи там подписи собирали, все такое. С МЧС приходили несколько раз, составили акт. Мы обращались в горисполком, и в горисполкоме нам сказали, что это частный сектор и нас не касается. И, пожалуйста, объясните нам кто-нибудь, кто этот дом снесет, пока он на кого-то не упал или вот так все дома ближайшие не сгорели. 2010 азы августы хӕсты рӕстӕджы цы хисӕрмагонд хӕдзӕрттӕ бахъыгдард, уыдоны иу хай райдыдтой цалцӕг кӕнын, кӕд бирӕты ныфс нал уыд, уӕддӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ химӕ райсты рӕстӕджы ацы проблемӕ вӕййы иууыл сӕйрагдӕр. Ацы фарсты фӕдыл Бибылты Анатолимӕ бахатыдысты нӕ республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг Кокойты Алиханы бинонтӕ дӕр. Уыдонӕн сӕ хӕдзар аразын райдыдтой 2009 азы, фӕлӕ абоны онг дӕр арӕзт нӕма фӕцис. Президент бахӕс кодта ӕмбӕлон службӕтӕн, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ ӕркӕсой ацы фарстмӕ ӕмӕ ӕрывналой хӕдзары арӕзтадмӕ. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Знауыры поселокӕн йӕхи мидӕг дӕр фӕзынд африкӕйаг емынӕ, уый фӕстиуӕгӕн ам баконд ӕрцыд карантин, фӕлӕ уавӕр нырма у хуыздӕрхъуаг. Районы ацы низы ныхмӕ цы мадзӕлттӕ ист цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Африкӕйаг емынӕйӕ хуыты амӕлыны ног цау ӕрцыд Знауыры районы, ацы хатт та поселокӕн йӕхи мидӕг. Цӕмӕй вирус ма апарахат уа, уый тыххӕй ветеринарон службӕтӕ абон баныгӕдтой хуыты мӕрдтӕ. Африкӕйаг емынӕ районы фӕзынд сӕрды ӕмбисы Дзагъина, Терегуан, Хъорнис ӕмӕ Ожурайы хъӕуты. Уый фӕстиуӕгӕн ам баконд ӕрцыд карантин, фӕлӕ уавӕр нырма у вазыгджын. Инфекцион низы парахатгӕнджытӕ сты хуытӕ сӕхӕдӕг, уымӕн ӕмӕ ӕнӕниз хуытӕ фӕрынчын вӕййынц рынчын кӕнӕ та хъӕддаг хуытӕй. Ацы низы ныхмӕ та хос нӕма ис, уымӕ гӕсгӕ саразын хъӕуы афтӕ, цӕмӕй сӕ хицӕуттӕ рынчын фосы дарой хицӕнӕй ӕмӕ сӕ бынат цӕуа дезинфекцигонд. Низӕй цы фос амард, уыдон баныгӕныны хъуыддагӕн та ис йӕхи домӕнтӕ. Хосы ничи рынчынтӕ, чи амӕлӕн байдайа, уыдон раласын байдайа, мӕхӕг лично мӕхӕдӕг мӕсӕ. Боныгӕнӕн байдайӕм, 2 метры скъахын байдайӕм, хлорыл ныккӕнӕм, йӕ бамбӕрзӕм, остӕг кӕнӕм, районы мидӕг. Мард ис 80 головы свиней. Дезинфицирующие средства мӕм ис, хлор мӕм и, формалин мӕм и. Йӕ процедура афтӕ хъуамӕ службӕ бакӕна, фӕлӕ уыцы возможность махӕн нӕ. Цӕмӕй низ ма парахат кӕна, уый тыххӕй хъуамӕ цырддзаст уой, йӕ хуытӕ кӕмӕн фӕрынчын сты, уыдон сӕхӕдӕг дӕр. Фосмӕ иу чысыл дӕр сӕ зӕрдӕ куы фехсайа, уӕд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у уый тыххӕй ветеринарон службӕтӕм фехъусын кӕнын, цӕмӕй уыдон райсой ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг профилактикон мадзӕлттӕ. Цӕмӕй низ дарддӕр ма апарахат уа, уый тыххӕй Знауыры районмӕ бацӕуӕны ӕвӕрд ӕрцыдысты карантины посттӕ. Сарӕзтам дезбарьертӕ районы стӕртӕ иу граница дӕлӕ Цхинвалский районы, иннӕ Балтай, шӕнӕ Балтардӕм машанизмӕ, иннӕ та мӕнӕ эдердӕм Зивлетӕ сесавида шӕй маша, формалин мӕми, спецмашина мӕми, масала райсум дӕр заправка кӕнын байдавӕн. Формалин лаважен двухпроцентный раствор. Шӕмӕй машинатыл маша ма хӕсса, инфекция иннӕ районмӕ. Республикӕйы ветеринарон службӕйы информацимӕ гӕсгӕ нырма нӕ рабӕрӕг, африкӕйаг емынӕйӕ ӕндӕр районты дӕр хуытӕ фӕрынчын сты, ахӕм цаутӕ. Тедеты Роза, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Сӕ архайдӕн ис хорз фӕстиуджытӕ. Нӕ республикӕйы ӕрдзон уавӕртӕ фадат дӕттынц, цӕмӕй ӕрзайын кӕнӕм хъӕздыг ӕмӕ экологион ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукци. Уымӕн та ӕвдисӕн, 2 азы размӕ Присы цы дыргъдон ныккалдтой, уый. Ацы аз ам райстой хъӕздыг тыллӕг, фӕлӕ, хъыгагӕн, ӕмбӕлынц ныхдуртыл дӕр. Фарст рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регина. Ацы интенсивон дыргъдон ныккалдтой 2016 азы фӕззӕджы ӕмӕ дзы ацы аз райстой фыццаг тыллӕг. Уӕрӕсейаг инвестор Константин Ластович нӕ исӕн къордӕн радзырдта йӕ хӕдзарадон архайды тыххӕй ӕмӕ сӕ проблемӕтыл. Уый у фӕлтӕрд ӕмӕ хъуыддаджы лӕг, быхсы цыфӕнды зындзинӕдтӕ ӕмӕ фыдӕбӕттӕн дӕр. Йӕхи хъӕппӕрисӕй архайы ӕмӕ хӕссы алцӕуыл дӕр. Фӕлӕ уыимӕ ныхасгӕнгӕ ӕнӕфӕхатгӕ нӕ фестӕм, йӕ куысты кӕй ӕмбӕлы ныхдуртӕ ӕмӕ зындзинӕдтыл. Сӕ сӕйрагдӕр у, нӕ республикӕйы техникон кондадон сервис кӕй нӕй, уый. Ныр фыццаг тыллӕг ӕркондимӕ фӕзынд ӕндӕр проблемӕ дӕр, цы фӕкӕной сӕ дыргътӕ. Продукци ауӕй кӕнынӕн хъӕуы брокерон къантъорайы ӕмархайд, фӕлӕ республикӕйы нӕй ахӕм ӕнӕмӕнгхъӕуӕг службӕ. Уыимӕ иумӕ йӕ фыццаг 2 азы хӕдзарадон архайдӕй бамбӕрста, нӕ республикӕйы дыргъы куыстӕн кӕй ис хорз ӕрдзон уавӕртӕ ӕмӕ хорз фидӕн. Есть трудности были, трудности не заканчиваются. Но что мы увидели здесь и что нам понравилось? Во-первых, очень отдохнувшая земля здесь везде. Анализы показывают, что работать можно. Это позволяет год-два немножко экономить там на химии. Следующее, что мы не ожидали, что будет крупный урожай крупными размерами идти. Мало обрывали, надо было обрывать. Экономикон фарстаты фӕдыл нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы уынаффӕгӕнӕг Павел Ковальский нӕ исӕн къордӕн загъта йӕ хъуыды Ластовичы хӕдзарадон архайды перспективӕты проблемӕты тыххӕй. Уымӕй нӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕ ӕгасӕй дӕр у зӕрӕстон, хъӕзныг зӕхх ӕмӕ хорз чысыл амалиуӕгадӕн, фӕлӕ дзы уӕддӕр ис проблемӕтӕ. Любой развивающейся страны, для молодой республики, конечно же, объективные затруднения внутренние. Они прежде всего связаны с обеспечением услугами, снабжением, запчастями, может быть, дефицитом кадровых ресурсов. И все это в комплексе, конечно, порождает ряд объективных затруднений, с которыми и Константин Борисович у нас сталкивался. Для того, чтобы починить любую поломку трактора, нужно ехать достаточно далеко, чтобы привезти какие-то запчасти. Чтобы завести сюда необходимые удобрения, нужно проходить определенные процедуры. Хуссайраг ӕрдзон уавӕртӕ фадат дӕттынц, цӕмӕй нӕ уавӕртӕ ӕрзайын кӕнӕм хъӕзныг ӕмӕ экологион ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукци, ӕмӕ уыцы нысанмӕ та хъӕуы тырнын. Экологической обстановки Южной Осетии и потенциала ее продукции, конечно, он очень высок. Здесь по факту отсутствуют какие-то серьезные там выбросы, загрязняющие атмосферу, еще что-то. Вот. И сегодня во всем мире спрос на такую продукцию, ну, он растет, и он, наверное, и в дальнейшем будет расти. Ацы дыргъдонӕн талатӕ ӕрластой Сербийӕ ӕмӕ сӕм зилгӕ та кӕнынц италиаг технологитӕм гӕсгӕ. Уыдон сты спецификон бӕлӕстӕ ӕмӕ цӕмӕй сӕ тыллӕг ӕрконд бӕрзонд уа, уый тыххӕй сӕм хъӕуы сӕрмагонд хъусдард. Четкъоты Регина, Цӕбиты Валентина, информацион рауагъд «Абон». Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут алӕвӕрд «Хъӕууон рӕстӕг-ы». Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Не мбӕстаг дыууӕ ӕвзонг спортсмены систы Волгограды уагъдцӕуӕг Уӕрӕсейы субъекты чемпионаты футболистты хсӕн уӕлахиздзаутӕ. Афтӕмӕй уыдон стыр хайбавӕрд бахастой сӕ командӕйы уӕлахизмӕ. Дыууӕ цхинвайлаг лӕппуйы Зӕгъойты Олег ӕмӕ Цхуырбаты Дэвид систы 16 азон кӕуыл цӕуы, уыцы футболистты хсӕн Уӕрӕсейы субъекты чемпионаты уӕлахиздзаутӕ. Ерыстӕ уагъд цыдысты Волгограды. Олег ӕмӕ Дэвид хъазыдысты Хуссар федералон ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдты иумиаг командӕйы сконды. Зӕгъойты Олег у дуаргӕс, Цхуырбаты Дэвид та хъазы рахиз хъахъхъӕнӕджы позицийы. Дыууӕ футболист дӕр стыр хайбавӕрд бахастой сӕ командӕйы уӕлахизмӕ. Сӕ дӕлкъорды ахизгӕйӕ Уӕрӕсейы Хуссары командӕ ӕрдӕгфиналы хъазыд Мӕскуыйы футболисттимӕ. Сӕйраг рӕстӕг фӕцис 1-1 хыгъдӕй, ӕмӕ уӕлахиздзау сбӕрӕг кӕныны тыххӕй бахъуыд 11-метрон цӕфтӕ сӕххӕст кӕнын. Ам тынг дзӕбӕх йӕхи равдыста хуссайрӕгты капитан Зӕгъойты Олег. Систа дыууӕ пуртийы ӕмӕ уый фӕрцы йӕ командӕ фӕуӕлахиз 4-3 хыгъдӕй. И действительно, не зря бодрили они Дзагу. Берет мяч первый номер южной команды. Удар. Берет Загоев, берет Загоев. Берет Загоев. И если сейчас южная команда реализует свой 11-метровый, команда Юга России выходит в финал. Финалы та Хуссар федералон ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдты иумиаг командӕйы ныхмӕлӕг уыд Приволжаг федералон зылды командӕ. Хъазты сӕйраг рӕстӕджы ныхмӕлӕг командӕтӕн нӕ бантыст хыгъд байгом кӕнын. Футболистты бахъуыд 11-метрон цӕфтӕ ххӕст кӕнын. Ӕмӕ та ногӕй басгуыхт Олег. Уый хорз хъазты фӕрцы командӕ рамбылдта 4-3 хыгъдӕй ӕмӕ ссис чемпионаты сӕйраг призы хицау. Разбегается, берет Загоев. Берет Загоев. Команда южных регионов, Южный федеральный округ, Северо-Кавказский федеральный округ, чемпионы России. Победители финального турнира первенства России. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ Зӕгъойты Олег кӕй у раздӕры зындгонд боксер Зӕгъойты Игоры фырт, Дэвид та Хуссар Ирыстоны футзалы федерацийы президент Цхуырбаты Вадимы фырт. Хуриты Батрадз, Тъехты Диана, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 8 сентябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 14 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 22 ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 21 ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.